Gagauz dilini işletmää, ilerletmää, yayınnamaa, buna çok türlü kolaylıklar var. 21-ci asirin zengin tehnologiyaları vererlär kolaylık tiparlamaa gözäl resimli bukvalıkları hem üürenmäk kiyatları uşaklara deyni. Gagauzlar avtonomiya kurulmasının baş niyetini gagauz dilinin korulmasına hem onun kaavileştirmesinä baaladılar. 20 yıldan zeedä geçti. Bu yılların çıkışları hem gagauz dilin okullarda nesoy durumu? Bunu büün isteeriz açıklamaa bizim studiyamızda, Gagauz Mediada. Freedom Life peredaçasını götürerim bän, Ekaterina Jekova, hem dä selemneerim herkezini, kim ani bakêr bizi gagauzmedia.md saytında. Taa bir sıra isteerim açıklamaa herkezinä, kimin ani var kolaylıı bizi radiodan seslemää, çünkü bizim partnörlar Prosto Radio FM kendi dalgalarında Vulkaneş, Komrat hem dä Çadır dolayında var nasıl seslesinnär bizi. Programayı çeketmää deyni, elbetki, lääzım musaafirlerlän tanıştırmaa. Büük sevinmeklän bunu yapacam. Büün studiyamıza geldi Pötr Paşalı, Bilim aaraştırma merkezin başı. Hoş geldiniz, söleyim. Diil ilk sıra, sevinerim, ani herzaman teklifimi alêrsınız. Saa olun, unutmayasınız. Födor Marinoglu, gagauz dilin üüredicisi Avdarma küüyündän, Avdarma liţeyi, taa doorusu sölemää. Hoş geldiniz, Födor İvanıç. Genç yazıcı mı desäk, aaraştırıcı mı desäk, ölä dä, bölä dä sanêrım, ani dooru olacek, Viktor Kapuşçu. Hoş geldiniz. Hem dä İrina Rişelän, Komrat devlet universiteti, gagauz filologiya kafedranın üüretmeni. Hoş geldiniz. Saygılı dostlar, bölä tema, angısını ani açıkladım, sanêrım, ani taa dooru olacek çeketmää bu takım soruştan. Gagauz dili okullarda, onun durumu nasıl? Bunu kim var nasıl annatsın Födor İvanıç Marinogludan başka bu studiyadan? Çünkü siz hergün uşaklarlan, analarlan, bobalarlan buluşêrsınız. Gagauz dili büün angı uuru alêr okullarda, Födor İvanıç, var nicä annamaa kısadan? Bölecä bir kısacık ekskurs var nicä işlemää, ani gagauz şkola programasına girildi nicä fakultativ gagauz dili 1986-cı yılda edinci, sekizinci klaslara deyni. Sora 1989-da şansora girildi birinci klastan 10-cu klasadan, büünkü gündä şkola programasına görä uşaklar üürenerlär gagauz dilini hem literaturasını birinci klastan 12-ci klasadan. Nesoy durumu? Bakınca 1986-ya, bizdä var sadecä iki kiyat, bir edinci klaslar için, ani Gaydarcı çıkardıydı, bir dä sekizinci klaslar için, ani Gaydarcı çıkardıydı. Da başka bişeycik elimizdä yoktu, hem uşaklar, hem kendimiz. Belli ki bişey, büünkü gündä, 2016-cı yılda bizdä kiyat tarafından, gazeta, dergi tarafından, belli ki bizdä büünkü gündä baza, matbaza zengin bakınca 1988-ä. Ama yok nicä demää, ani bizä hepsi etişer. Var da problemalar. Büünkü gündä, deyecez, liţey klaslarında yok üürenmäk kiyatları. Ne gramatikada, ne dä literatura okumaklarında. Hiçbir liţey klasında mı? Birisindä dä yok. Ama var, çok bir yardımcı oldu bizä. Çıktı bizä hrestomatiya, angıları da o yaratmalar, angılarını girer şkola programasına. Da üüredicilär büün o yaratmaya görä, kendi düşünmeklerinä görä, aaraştırmalar ne var, kendi başka kollegaları gagauz, var jurnalda çıkêr da, şindi genä çeketmiş çıkmaa, gagauz dili hem literaturası bakarak, orada biz dä onnan yaşayêrız, onnan çalışêrız, te oncazdan. Bän sanêrım, ani bu günnerdä, bu yıllarda lääzım bu üürenmäk kiyatları da kabledilsin şkolalar. İrina Dmitrievna, öbür soruşum da sizä. Artık bu boşlukları deyelim, angısını şindi açıkladı Födor İvanıç. Komrat devlet universitetin kendi payı var mı acaba bu takım işlerdä? Komrat devlet universitetinin bu payı var bu takım işlerdä mutlak. Yok nesoy olmasın, zerä gimnaziya uurunda klaslara deyni kiyatlar, ani hazırlanêrlar. Orada pay alêr bizim bir insanımız kafedradan, İvanna Dmitrievna Bankova, o barabar Anna İvanovna Stoletnevaylan hazırlêêr bu kiyatları eni tiparlamaya deyni. Ama liţey klaslarına taa hiçbir kerä çıkmadı kiyatlar. Bu iş lääzım çekettirilsin, bezbelli. Hem dä kiyatlar diil baalı universitetä. Bu lääzım başka bir kurumdan çıksın. Onnarın tiparlaması hem dä çıkarılması diil baalı universitetä. Da, da, diil baalı universitetä. Ama benim soruşum, incelemää isteerim biraz. Şindi siz universitet olarak, kafedra olarak hazırlêêrsınız onnarı, kim ani üüredici olacek okullarda. O üürediciyi nasıl hazırlêêrız biz, açan yok o kiyatlar liţey klaslarına? Bu soruş, gözäl soruş, saa olun. Bu bir pek derin problema. O kökleşti şindän sora. Çıkışını biz onu çok yıl bulamêêrız. Zerä kär te o kiyatlar, ani çıkêr da beşincidän dokuzuncuyadan. Onnar bizdä, te var nicä söleyim, büünkü gündä bizim bibliotekamızda, bizim kafedramızda eni tipardan ani çıktı kiyatlar, te beşinci klas, dokuzuncu klas. Şindi bu yıl başlayaceklar üürenmää eni kiyada görä. Onnar bizim kafedramızda yok. Onun için biz hazırlêêrız üürediciyi. Olêr biraz, bän bilmeerim, ne türlü burada durum. Ani biz o üürediciyi hazırlêêrız şkolaya deyni, ama hazırlêêrız şindän sora te o kiyatlara görä, angısını şindän sora şkolada kullanmêêrlar. Bu takım iş olêr. Da o uşak çıktıynan, o student, üürenici çıktıynan universitettän, o şindän sora lääzım kendisi aaraştırsın, baksın, ne eniliklär peydalandı bu kiyatta da, ona görä ötää dooru işlesin. Bana geler, sanki fasıl bir şey var burada. Bu pek fasıl iş, ama o te bölä durumda biz şindi bulunêrız. Pötr Mihalıç, siz burada, taa çeketmediynän bizim lafımızı, dedim, ani Pötr Mihalıç artık Gagauziyanın kuvetli adamından biri. Burada ne varsa soruşlarımız, neçin bu olmêêr, neçin bu olmêêr, hepsi bu soruşları sizä adresleyecez, ama te bu acaba diil mi fasıl durum, açan hazırlêêrız üüredicileri, ama yok o kiyatlar, angıları ani lääzım olsunnar? Büün büük bir gün. Bän isteerim ilkin kutlamaa bizim seslenicileri, kim ani bizi siireder. Büün Komratın da büük günü. Komratlıları da, bizim başkentimizdä kim yaşêêr, onnarı da isteerim kutlamaa bu günnän. Sizi dä isteerim, Ekaterina, kutlamaa, ani siz bölä ii insannarı topladınız büün studiyaya, yortu günündä. Bän gücenerim, ani bizdä bu bölä gündä biz açıklêêrız te o problemaları, angıları var bizim aramızda, bizim gagauz dilimizi üüretmä işlerindä. Elbettä ki, okullarda üüreneriz iki predmet, deeriz dä, gagauz dilini hem literaturayı, hem dä kultura hem adetlär gagauz halkın. Bu iki predmetä deyni 10-uncuya, 11-inciyä, 12-nciyä deyni yok bir predmettä kiyatlar. Birincidän dokuzuncuyadan var gagauz dili hem literaturası. A adetleri üürenmää, kulturayı üürenmää deyni orada hiç tä yok kiyat. Birincidän dokuzuncuyadan üürenerlär. Var bir küçük kiyatçık birinci klasa deyni, ikinciyä deyni, o kurikulum esabı ölä bir kiyatçık. Da biz bu işi, nicä deerlär, açan annadık, gördük, ani lääzım diiştirmää. Da ya da hazırlamaa. İlkin yaptık te onu, ani biz katıldık da bu kanonu kablettik. Eğitim kanonu. Eğitim kanonunu, ani kabletti Halk Topluşu, bu islää bir iş oldu. Var nicä çok türlü bakmaa o kanona. Onda var birkaç statyalar orada problemnıy. Onnarı gelecek vakıdı diiştireceklär, ama o yaptı, rusça deeriz, правовая база hazırladı. Şindi bizä taa kolay olacek hazırlamaa te bu kiyatları, angıları etişmeer. Ne kolaylıı verer o kanon? O kanonda yazılı 100%, ani kiyatları hazırlayacek Gagauziyanın içindä Bilim aaraştırma merkezi hem dä Gagauziyanın Eğitim General Müdürlüü. Bizdän bu işi lääzım sorsunnar, da biz lääzım bu işin cuvap edelim. Buna görä biz büündän büün başladık, yaptık birkaç gruppa da hazırlêêrız bu kiyatları, hazırlêêrız bu posobiyaları. Biz dönmedik arkamızı Kişinöva, Eğitim Bakannıına. Biz onnarlan buluşêrız, konuşêrız. Biz çaarêrız Almaniyadan, Germaniyadan çaarêrız ekspertlär, profesorlar. Onnarlan barabar te şindi hazırladık biz üçüncü klasa deyni bir kiyatçık. Nicä deerlär, saalık olsun da biz onu basalım da okullara verelim gagauz halkın kulturası hem adetleri. Üçüncü klasa deyni. Bu örnek, bu örnää görä olacek da bizim ilk kiyatçıımız. Da maket hazır, o olacek renkli, gözäl. Bana kalsa, biz üüretmennärlän, bizim üüredicilärlän, onnarlan konsultaţiya yapêrız. Da görerim, ani beenerlär, uşaklar da, analar, bobalar, onnar da beeneceklär, okuyaceklar. Bizdä %5% gagauz dilinä veriler istoriyada. Ona deyni dä yok kiyatlar. Nu, neyä bu geler? Bu diil islää iş. Te siz deersiniz, büün problemaları açıklêêrız. Gün gözäl, 19 avgustta, ne zaman çok yıl geeri, 26 yıl geeri, gagauzlar büük şans verildi. Neyä? Bu laflara. Çünkü o şans olmasaydı, bu problemalar da, bän bakmêêrım, Pötr Mihayloviçin fikirinä pek kayıl diilim. Çünkü problemaları lafetmesäk, benim esabıma görä, onnar açıklanmayacek, çözülmeyecek. Ama lafetsäk, ozaman bekim burada birliktä masa, bölä tombarlak masalara toplanıp da bekim ii fikirlär dä üzä çıkacek. Çünkü benim hiçbir fikirim dä yannış yok, ani bilim merkezindä eterli kadar insan yok, kim ani var nasıl bunu yapsın, ya da eğitim bakannıı Gagauziyada bilmeer bu problemaları, angılarını şindi açıklêêr İrina Dmitrievna buradan, studiyadan. Çünkü onnar var. Hem dä onnarı siz benim studiyamda başka programada da sölediydiniz, ani üürenmää история, культура, обычаи, традиции гагаузов kiyat yok. O üüredicilär nasıl hazırlansınnar, nasıl gitsinnär okullara, uşaklara ne sölesinnär. Taa bir iş tä var, Pötr Mihayloviç, uşaklar nasıl görsünnär, ani bizim gagauz dilindä hazırlanan predmetlär çok gözäl hazırlı, çok gözäl, çok renkli kiyatlarda. Çünkü bakarkana başka kiyatlara, deyelim, moldovan dilindä mi olsun, rus dilindä mi, göreriz, ani kaliteli orada kiyatlar çıkêrlar. Bu çok bir önemli iş psihologiya tarafından, uşak kabletsin onu kendi mentalitetinä. O prosta da kabledämeer onu. O çirkin yapılıysa da, prosta yapılıysa, kabledämeer. Açan gözäl, uşak hem beener gözällii. Ölä dä kableder, da gururluk peydalanêr onun psihikasında. Bän, Pötr Mihayloviç, benim esabıma görä gözäl bir fikir şindi dedi, ama büünkü günä kadar taa yok bu kiyatlar. Yoksaydı bu diil tragediya, ama bunu lääzım işletmää da çeketmää aaramaa çıkış. Sanêrım, ani bu diskusiya da buna baalı. Büün lafederiz okullarda nasıl gagauz dilini götüreriz, angı uurda durêr okullarda gagauz dili. Bän sevinerim, ani internettä tanıştım Viktor Kapusçuylan. Sanêrım, ani onu çoyu Gagauziyada biler. Hem dä aaraştırıcı olarak sevindirer kendi işlerinnän. Ama sizä soruşum bölä. Födor İvanoviç dedi, ani 86-da ilk sıra çekettik gagauz dilini yavaş-yavaş okullarda üürenmää. Geçti çok yıl. Aslısından da çok yıl. Bekim bu yıla kadar taa başka çıkışlar lääzımdı olsun, ama ne var, o da var. Siz gagauz dilini okulda üürendiniz mi? Bölä gözäl gagauz dilini kullanan gagauzların arasında genç insan, angısı ani kendisini, kendi yaşamasını aaraştırmacılık yoluna baalêêr. Bölä görerim sizdän. Siz söläyin, üürenci olarak üürendiyseniz gagauz dili, ne kadar kaavi büün bizim okullarımız vermää bu takım bilgileri bizim üürencilerä? Bän baştan da, açan şkolaya gittim, başladım üürenmää gagauz dilini. Da 10 yıl artık, nicä şkolada üürenmeerim. 10 yıl geeri bitki kerä üürendim. Yok nicä söleyim, bu bitki 10 yılda ne soy diişilmeklär oldu. Bezbelli onnarı da sora var nicä konuşalım, ne oldu bitki yıllarda. Ama açan bän üürenärdim, gagauz dili pek üüsek uurda koyulmuştu predmet olarak. O ders, gagauz dili hem literaturası, kiyatlar, ne vardı gramatika uurunda, bilgilär hepsicii hem etärdi, hem çok da beki gelärdi. Biz açan üürenärdik, hepsicii etärdi. Bizi üüretmää deyni, ani bilsin uşak, üürenci bilsin dooru yazmaa, dooru lafetmää, dooru kullanmaa o dili. Ama bizdä ölä bir situaţiyaydı küüdä, Kıpçakta. Hepsi biler gagauzça, uşaklar küçüktän taa giderlär şkolaya. Da birinci klastan onnara kolay okumaa, kolay yazmaa gagauz dilindä. Ama sora git-gidä situaţiya diişildi. Açan uşaklar geler şkolaya, da onnara zor gagauzça üürenmää, neçin deyni onnar lääzım başlasın baştan, nicä yabancı dili üürenmää. Da bir taraftan oldu situaţiya, açan kiyatlar taa diil dolu, liţey kiyatları, gagauz dili hem literaturası. Ama artık bezbelli bän ölä duyêrım, ani o kurikulum, o kurallar, angılarına görä yapêrlar o kiyatları, onnar eskidi. Neçin deyni onnar hazırlanêrlar te onnara, kimin ana dili gagauz dili, kim onu lääzım bilsin artık. Ama biz geldik o situaţiyaya, açan lääzım hazırlamaa kiyat gagauz dili nicä yabancı dil bizim uşaklara. Geldik mi bu situaţiyaya? Keseyim lafınızı. Kam-kam, bän bilmeerim. Başlêêrım işitmää sık-sık o taraftan, bu taraftan. Uşaklar annamêêrlar o dili, onnara zor yapmaa o evdeki işini. Neçin deyni o annamêêr başta ne isteer ondan, ne yazılı orada baştan. Da onnara zor. O zaman çıkêr ölä situaţiya, ani o lääzım bu kiyatları, kurrikulumu diiştirmää lääzım. Şindi kurrikuluma geçsäk, Pötr Mihayloviçä genä soruşumu soracam. Kurrikulumu da kurêr artık Moldova Bakannıı, ölä mi? Bän şindi bizim evlerimizä sade çaarêrlar buluşmaa uşaklar, ancak yazıcıyı, bän onnarlan konuşamadım. Onnar annamêêrlar, ne bän söleyim, taa çoyu. Bän onnara şiirleri okuyêrım, onnar annamêêrlar gagauz dilindä uşaklara deyni şiirleri. Bän söleyim, ne o söledi. Ani da siz kayıl olêrsınız, ani bu takım problema var, başka türlü yok nicä. İllicä anaları, bobaları çaarmaa, yalvarmaa, diiştirmää, nicä onnara da sölemää, ani uşakları lafedin gagauzça. Evdä lafedin gagauzça. Sadiktä dä, sokakta, sadiktä dä, kapı önündä dä, iç yanında da uşaklar da göstermää, bizimnän lafederlär iki dildä. A sadiktä lafedecek sade bir dildä. Pötr Mihayloviç, soruşum sizä. Kurrikulumları dedi ya, bekim lääzım diiştirmää, düşüner Viktor. Kurrikulumun diişilmesi bu Moldova Bakannıına baalı, ölä mi? Baalı, Moldova Bakannıına. Bizim kanon, ani alındı diil çoktan, angısını siz getirdiniz aklımıza burada, o verer mi ölä kolaylık? Bizä vermeer. Orada yazılı bir statyada, ani Gagauziyanın içindä lääzım biz bu standartları biraz diiştirelim. Ama barabar lääzım yapmaa bu işi. Hem Moldova Eğitim Bakannıı, hem dä bizim genel müdürlüü, onnar toplanıp barabar biraz diiştirmää, diişer vakıtlar, diişer temalar, lääzım onnarı yapmaa, ani uşaklar, nicä deerlär, avezlän onnarı üürensinnär. Bu takım niyet var mı acaba kurrikulum kurmaa enidän? Biz söleyäm, bän söleyämeyecäm bu işi, lääzım Eğitim Bakannıından olsun insan da, onnar sölesinnär bu işi. Ama isteerim başka iş sölemää, ani orada Kişinövda büün yok bakannıkta hiçbir dä gagauz. Anna İvanovna Stoletnaya? Anna İvanovna o pensiyada insan, orada kontrakt olarak işleermiş. Bän isteerim sölemää, ani kontrakt, çaardılar, geldi, çaarmadılar, gelmedi. Bu yannışlık düşünersiniz ya da iisiklik mi Moldova bakannıında? O pek büük iisiklik. Neçin deyni, açan bizdä orada işlärdi bakanın yardımcısı Konstantoglu İvan Födoroviç, o zaman situaţiya başkaydı. Taa pek kolaydı bizä orada annaşmaa, pek kolaydı buluşmaa da konuşmaa hep bu problemaları. Büün yok kiminnän buluşmaa. Pötr Mihayloviç, siz düşünersiniz mi, ani bu takım iisiklik büük bir engel gagauz dilinin ilerlemesindä okullarda? Ölä dä var, dooru. Bän dä ölä düşünerim, ani biz lääzım buradan, nicä deerlär, bir kadroyu orayı getirelim dä söleyelim, ani te bu insan biler rumunca, biler gagauzça, biler rusça, biler anglizça, o otursun da yardım etsin bizim okullara. Bu problemaya dönsäk, angısını açıkladı hem Viktor, hem dä Födor İvanıç, ani küülerdä uşaklar sanki yabancı dildä gibi lafederlär şinsora gagauz dilindä. O zaman Moldova bakanı kendisi olsa gagauz, genä ne yardımcı olacek burada? Moldova bakanı gagauz olsa, Moldova bakanı, üüretim bakanı deyelim, ne yardımcı olacek Avdarmada ya da Kıpçakta ya da Çeşmeküündä uşaklar da gagauzça lafetsin? Biz atlayacez yukarı da vuracez şamarlarımızı, ani bölä uura etiştik büün. Ölä iş olmayacek. Bizä lääzım orada olsun bir uzman bari. Ani yardım edecek. Bakan olmayacek gagauz, bu işi biz bileriz. Bu iniţiativalar Gagauziyadan var nicä çıksın. Bu iniţiativa lääzım çıksın bizdän ilk, burada bän ölä düşünerim. İrina, bän isteerim sormaa, bu fikirä katılêrsınız mı? Ani uşaklar artık yabancı dilä gibi bakêrlar gagauz dilinä. Sizin fikirinizi isteerim almaa, çekip o işä, ani sizä geler artık onnar, kim ani başardılar okulları, gelerlär universitetä, o uşaklar gagauz dilindä nasıl lafederlär? Nicä yabancı mı, nicä ana dilindä mi? Bizä geler diil sade uşaklar, kim başardı da üürendi gagauz dilini, bizä geler üüredicilär dä, kim o dili götürer bu uşaklara, hem diil sade küülerdä, ama kasabalarda. Bilmeerim, Vitä şindi bitki yıllarda duymuş bu problemayı, ama bizä deyni kafedrada o taa çok 5 yıldan da o pek derin o bir sancımız bizim, çoktan üüredicilär bu problemayı söleerlär, ama çözülmesini biz bulmêêrız. Taa büük problema kasabalardaydı birkaç yıl geeri, ama şindi o çeketti küülerdä dä duyulmaa, hem duyulêr, da islää duyulêr. Neçinki halizdän üüredicilär çoktan söleerlär, ani bizä lääzım iki türlü kurikulum. Bir kurikulum olsun te uşaklara deyni, kim üürener nicä ana dilini, öbür kurikulum da hazırlansın te uşaklara, kim ani bilmeer gagauzçayı, zerä Gagauziyada yaşêêr çok milletlär, çok türlü halklar, onnara deyni dä olsun. Zerä uşaklar çoyu kär gagauz da olarak ayırêrlar şkolalarda, okullarda bulgar dilini üürenmää. Bunu da bileriz. Bu problema, bunu çoktan insannar söleerlär, ama burada diil o kadar bekim kolay bu soruşun çözülmesi, nicä bizä geler. Neçinki, annêêrsınız, biz yaşêêrız Gagauziyada, da biz istärseydik, danışarsaydık ministerlää, deyelim, Moldova ministerliinä, danışarsaydık, versin kolaylık taa bir kurikulumu hazırlamaa nicä yabancı dil için, ozaman peydalanêr soruş, nicä siz, gagauzlar, yaşêêrsınız Gagauziyada da isteersiniz üürenmää kendi ana dilinizi nicä bir yabancı dil. Bu da peydalanêr bir problema gibi. Onun için bu bilinär bir iş, ama te, da, biraz geler ayıp. Utanacak mı? Utanacak. %80 gagauzlar. 20% başka halklar. Te o 20% enseer bizim insanı. Nasıl bu olêr, Pötr Mihayloviç? Ölä, nasıl olêr? İnsan nicä taa kolay, neredä, orada gider. 20% lafedän rus dilindä ya da başka dillerdä, enseerlär onnarı, kim ani gagauz dilindä mi lafeder. Dooru. Ozaman biz nedän korkêrız, ya da biz kazandık avtonomiya, dedik, ani aslısından da bu işlär lääzım. Hem dä yok nasıl almamaa esaba, benim esabıma görä, yok nasıl almamaa esaba, tavtologiya oldu, onu, ani bitki zamannar, Pötr Mihayloviç, hem sizin bilim merkezin, deerim, yardımınnan, hem ispolkomun yardımınnan, hem dä o insannarın, kim ani hiç devletin parasını istämediynän, çok türlü kiyatlar çıkarêrlar gagauz dilindä ya da çevirerlär onnarı rus dilindän gagauz dilinä. Ozaman bu yardımnar hepsi boşa gelmeyecek mi? Yok, gelmeyecek bir şey boşa. Biz bakışları diiştireriz. Bizdä, bän sevinerim, ani var problema, ama var başka bakış da bu işä. Da biz çekederiz basmaa te o kiyatları, angıları ani lääzım okullarda. Okulları lääzım ilkin doldurmaa te o kitaplarlan, posobiyalar, angıları orada lääzım, da kolaylattırmaa hem anaların, bobaların, nicä deerlär, işini, hem dä uşakların, hem dä üüredicilerin dä. Bunnar yok bizdä büünkü günädän, da onnar problema yapêrlar. Bu iş için bizim ispolkom para, ne deerlär, koyêr, ama o pek az. Bän ölä aşaa-yukarı sayêrım, ani %25. %25. %25. Taa çok para, taa kuvedimiz yok. Bizä lääzım şindi tiparlamaa, çıkarmaa sözlüklär. Bizä lääzım bu posobiyaları yapmaa te üçüncüdän dokuzuncu klasa da. Onnara deyni bizim paramız yok. Bizdä var mı insan? Biz aarêêrız başka, gideriz büyükelçiyä, gideriz Türkiye, Rusiya, başka Amerikanın büyükelçisinä dä, nicä deerlär, danışêrız, ani bizä yardım etsinnär tiparlamaa bu kiyatları. Bu diil islää. Ayıp mı? Bu işi lääzım diiştirmää. Ayıp, ayıp belli ki. Ayıp, pek ayıp. Gagauziyanın yoksaydı parası, ozaman ne yapacez? Bizdä Gagauziyanın parası var çok. Ama onnarı lääzım biraz, nicä deerlär, diiştirmää yolu da, biri yapmaa bir programa da basmaa problemsiz bu kiyatları. Viktor, ani uşaklara deyni. Saa olasınız, Pötr Mihayloviç. Bän isteerim sizä sormaa. Te Pötr Mihayloviç söleer, ani devlettä az para. %25 onun esabına görä sade var, 25%. Ama var çoyu insannar, siz dä onnarından biri, angısı ani aarêêr kendisi para çıkartmaa, gazeta mı olsa, küçük kiyatlar mı olsa, annatmalar mı olsa gagauz dilindä. Bu kolay iş mi? Bunu neçin yapêrsınız? Bu diil kolay iş. Bunu neçin yapêrsınız? Diil kolay iş, ama yapêrız, neçin deyni o lääzım olsun. Biz yapmarsaydık, kim yapacek? Ama karşıda da durêr o uşaklar, angıları, ani siz deersiniz, gagauz dilindän pek çekilmeerlär. O zaman ne yapacez? Biz ölä situaţiya, ani bizdä şindi ölä bir sorumluluk bizim arkamızda. Ani biz lääzım sevdirelim uşaklara. Biz bunu yapamarsaydık, onnar 100 yıldan sora deyämeyeceklär, te bizim dedelerimiz braktılar bizä gözäl dil, kultura, tradiţiya. Biz şindi deeriz, ani bizdä gagauz kulturası bölä zengin. 100 yıldan sora deyämeyeceklär da olacek bizim kabaatımız. Onun için biz savaşêrız aaramaa o yoldan, bu yoldan, var çok yollardan, birär-birär, ne sayısaydı, ani çıkarmaa o kiyatları. Da sanêrım, ani bu taraftan ne kadar çok insan çekilecek bölä, ani devlet dışından diil, devlet sektorundan, ama taa çok volontör olarak, taa çok kim bu işi sever, ne kadar çok yaparsaydılar, bu iş taa ileri gidecek, taa hızlı gidecek. Elbetki, devlet dä lääzım, devlettä dä danışmaa, devlet dä bununnan barabar, arka-arkaya. Bän sevindim, Pötr Mihayloviç, açan gördüm, ani 35 bin, 35 buçuk bin, taa doorusu sölemää, kiyat getirildi diil çoktan Moldova Türk Birlii başı getirdi, Rafet Köksal, prezentaţiya yapıldı, İrina Vlah oradaydı, başkaları vardı orada. 35 bin kiyat, benim esabıma görä, büük bir yardım. Saa olsun, Pötr Mihayloviç, boşuna gitmesin bunnar hepsi. Sayın Rafet Köksal, ani bu işi yaptı, o pek önemli bir, gözäl bir iş yaptı. Bizdä gir tükenä Komratta, Çadırda, Valkaneştä ya da küülerdä yok bir dä kiyatçık satılsın gagauz dilindä. Şindi bu kiyatları, ani basıldı, onnar, avtorlar onnar kim? Babaoglu, Tanasoglu, Gaydarcı, Kuroglu. O kiyatlar, ani bizim klasikamız. Onnarı şindi basıldı. Enidän dä şu onnarı varınca insanın arasından daatmaa, öncä deerlär, sataceklar mı, bän bilmeerim, ne türlü olacek, daataceklar başka türlü, bibliotekalara vereceklär. Ama bu çok gözäl bir iş. Yardımcı olacek yayınnamaa dilimizi mi bu, düşünersiniz? İnsan acaba tükana gidip tä isteer mi gagauz dilindä kiyat almaa? İsteerlär. Bana geler buradan, Komrattan, tükennerdän insannar, verin, Pötr Mihayloviç, bir şey bari satalım. Daima sorêrlar bu işi. Ne gözäl. Födor İvanıç, benim bir soruşum var sizä. Bän isteerim birazcık katılmaa te bu momenta. Siz deerlär, çekinmeyin, uşaklar. Siz bu çıkışı dooru, bän sanêrım, birazcık yannış yaptınız. Neçin uşaklarda kabaat diil. Te bän esap alayım. Başçadan geler ana-boba. İki ana geler. Uşaklarlan lafederlär rusça, kendi başına lafederlär gagauzça. Uşak mı çekilmeer, osa anamız, bobamız mı alêr uşaandan ana dilini? Te bu uşak nicä çekilmeer? Uşak sever herbir dili. O zat göstermää. Uşak annamêêr, neçin onnar ikisi lafederlär başka dildä, benimnän dä lafederlär. Uşak gider дискриминация, моральная дискриминация. Ne yapalım, Födor İvanıç? У детей отнимают родной язык, но при этом не спросили. Uşaklardan alêrlar ana dilini, sorulmadık ona. Sora şindi zavallı savaşêr, utanêr lafetmää, ani akţentlän lafedecek. Büüklär kabaatlı. Büüklär. Ne yapalım? Nasıl kurtaralım bu situaţiyayı? Üüredelim, lääzım üüredelim. Köy içindä biz kursları açtık. Te bu yıl, nicä deerlär, dädu Bojun yardımınnan Komratta işledi 1,5 yıl. Şindi geçeriz Çadıra, Volkaneşä, orada da açalım da enidän üüretmää lääzım büükleri gagauz dilinä. Büükleri lääzım üüretmää gagauz dilinä. Kim ani bitirdi okulu, onnarı da lääzım. Hem taa bir şey. Te kim üürendi gagauz dilini şkolada ya? Nasıl biz bölä duruma geldik? Te o analar çekettilär lafetmää onnarlan rusça lafedilär. Te onnarı, ani şkolada 8 kabledärdilär, 9 kabledärdilär, 5, 6, te onnar lafedilär onnarlan. İkinci variant var bir, ani bu büünkü migraţiyada ya, çoyu gençlär gittilär Rossiya, da onnar gelerlär da deerlär, mamularına brakêrlar, da deerlär, lafedin onnar rusça, zerä orada o çekecek dooru lafetmemää, da bän utanacam ondan. Te bu mentalitet dä var neredä. Dooru, dooru. Babuçkalar, sän görsän, ne frazalar orada. Orada не средний, не женский род, не мужской род. Kimsä üürenmiş ne zamansa. O babuçkalar savaşêr lafetmää, neçin dedilär, ani lafetmää rusça, zerä uşak lafedecek akţentlän, sora Rossiyada da orada ne, nasıl deyecek? Födor İvanıç, şindi siz düşünersiniz, insan kendi dilini mi kurtarsın, osa kendi yaşamasını mı kurtarsın? Gençlär düşünärsä kendisini. Bu bir element, sän dä aldın, tutundun ondan. Sormaa isteerim. Bu, sän, o diil основной, o da bir один из элементов того, основной, ama temeli te o, ani evdä lafetmeeriz. Onnara bir şey gelmeer. Neçin büüklär, onnar biler hepsi gagauzça. Yoksa üüretmeer. Biz annêêrız, ani bu problema kompleks. Onnar islää biler gagauzça. Ama kompleksnıy çalışmalar olêr mı acaba? Kompleksnıy da lääzım onu çözmää. Nasıl? Hem ispolkom, hem halk topluşu, hem genel bizim müdürlük, bilim merkezi, hepsimiz lääzım toplanalım da büüklär lääzım lafetsinnär, konuşsunnar gagauz dilindä biri-birinnän. Da görsün uşaklar da, ozaman olacek hepsi islää. Bän 8 yıl işledim Valperjidä. Orada iki büük buluştuynan lafederlär kendi, biri-birinnän, te üçümüz, bän diilim bulgar, bän lafedärdim onnarlan rusça, benimnän onnar rusça. Yaklaştı uşaa, ondan çekeder lafetmää sade bulgarca. A bizdä başka türlü. Biz dä lääzım onnardan alalım örnek. Deersiniz, bän örneklär için isteerim sormaa. Çok sıra gagauz cümnesindä konuşulêr, lafediler o iş, ani ne halk topluşu, ne ispolkom lafetmeerlär kendi toplantılarında gagauz dilindä. Bu da acaba bir kötü örnek diil mi insannara, bizim gagauz cümnesinä? Dooru, bizdä var, ilk adımnar var, ama lääzım ileri dooru gitmää. Födor İvanıç, genä sizä soruşum, ama bu soruşu, bir soruşu üç kişidän isteyecäm cuvap. Günnük şkolalara deyni günnük çıktı, birinci hem dä dördüncü klaslar. Siz görmediniz mi onu? Bän dä görmedim. Biz dä gördük onu, prezentaţiya oldu, İrina Vlah brifing yaptı, gösterdi. Benim esabıma görä, çoyu insannar sevindilär bu fakta, ani artık günnük var gagauz dilindä. Çünkü bu takım işlär, Pötr Mihayloviç dedi alelän bu fikiri, ani uşaklara taa yakın olsun dil, taa gözäl sevindirmä dili söledi Viktor. Bölä işleri yapmaa deyni, acaba bu takım günnük yardımcı var nasıl mı olsun, Födor İvanıç? Bän bu günnüü, bän onu görmedim, ama bu günnüü yaparkan... İdeyasına o zaman lafedelim. Ne, biz bu günnüü biz toplandık, var bizdä bakannıkta, üürenmä bakannıkta var yaradıcı grupa. Biz toplandık, biz onu hazırladık, sora verdik bilim merkezinä. Bilim merkezinä, onnar onu taa işletmişlär. Da büünkü gündä bän onu görmedim. Bän onun için söleerim, bän onu görmedim, nicä durêr, nicä, ne. O hazır, o Födor İvanıç dooru söledi. Ama neysä, bir iş, belli bir şey. Bu şansora faydalı olacek mı? Belli ki faydalı. Analar, bobalar bakaceklar başka türlü. Çok faydalı olacek. Uşaan elinä her gün gagauzça, gagauz dilindä en azından her aftanın günnerin adını bilecek. Onun mentaliteti gelecek: bän gagauzum, bän gagauzum, te bän burada gagauzça, ha, te burada gagauzça, te burada rusça, te burada, ha, te burada bän yaptım yanlışlık. Da o bu gagauz dilinin içindä daimaca bulunacek. Annadım. Bu büük bir iş. Viktor, sizä soruşum var o zaman. Günnük için isteersiniz mi bir şey eklemää? Dediniz, görmediniz dä, şindi soruşumu kaldırmaa. Görmedim bän, kär gördüm, internettän gördüm, ani peydalanmış, ani çıkmış, ama ölä elimizdä tutmadık, bilmedik, ani prezentaţiya olur, ani bölä iş çıkêr, ani bölä. Brifing yaptı, İrina Vlah sade brifing yaptı. Haber etişmedi bizä. Biz, bu da bir problema benim bakışıma görä, bän sayêrım, ani kafedra çok sıra kalêr neredäsä bir tarafta, biz sanki hiç yokuz, bizi katmêêrlar ne oraya, ne buraya, ne teklif kablederiz. Hiç kimsey mi almadı kafedradan pay bu günnüün çıkmasında? Büünkü gündä bilmeerim. Girer mi bir kimsey sizin kafedranızdan bu yaratmak grupasına, angısı ani kurulu Eğitim bakannıında Gagauziyada? Yok, sanêrım, ani yok, girmeer biri. Neçinki söleerim, ani biz hazırız, biz açıkız barabar işä. Biz inkär etmeeriz bir dä teklifi, ama tekliflär bizä etişmeerlär. Neçin sebebi bän bilmeerim, ama teklif gelmeer bir dä taraftan. Makar ki biz var nicä katılalım da, sanêrım, ani var nicä çok fayda da getirelim. Günnük ideyası gözäl fikir, ani kim, bilmeerim onu, gelmiş kimin. Başkanın ideyası. Pek gözäl iş, da çok gözäl. Bän kayılım, ani bu işlär, ani hepsi yapılêr, onnar hepsi faydalı. Onnarın var faydası, zerä halis o gün-gündän görecek dä, istär-istämäz tutacek aklısında bir şeylär, gagauzça da lafedecek dä yavaş-yavaş. Ama bu genä söleerim, isteerim dooru annasın siiredicilär dä, sesleyicilär dä, bu benim bakışım, ani hepsi ne yapılêr, onnar faydalı, ama bekim getirmeerlär o kadar çok fayda, ne kadar biz istedik getirsin. Neçin? Neçinki ani yok sistemada bu işlär erleştirili. Yok, görünmeer ilk basamak, merdivenin ilk basamaa hem bitki basamaa. Buradan bir parçacık alêrız, oradan bir parçacık, buradan bir damnacık. Da o bekim işlämeer o kadar, ne kadar lääzım üzdän-üzä işlesin. Te bu benim bakışım. Sizin fikiriniz var mı? Bana kalsa, sistema parçalar o zaman toplanacek bir erä, açan Gagauziyada olacek makar bir şkola, neredä olacek gagauz dili predmetlerin bari çoyu. Ya da bir başlankı birinci, dördüncü klaslar olsun gagauzça. Orada çok büük zor yok. Ama çoyu insannar karşı giderlär bu fikirä. Oraya gidecek, o şkolaya gidecek sade onnar, kim isteyecek. Oraya zorlan kimseyi yazdırmayaceklar. Çoyu ana-boba, kim isteyecek, ya da liţey olsun, pansion olsun, bütün Gagauziya bir bölä şkola, bän sanêrım, ani o diil çok. Saygılı dostlar. Bir iş bän burada da, neçin orayı istämeerlär? Neçin sanêrlar, ani hepsi Perspektiva yok. Taa birinci klas. Ne, diil o iş. Birinci klastan taa rus dilindä olacek, ama rus dilindä olacek orada nicä bir predmet. A uşaklar bizim, demää, ona kalaceklar rus dilsiz, bu pek diil dooru. Onnar internettä, onnar televizorda, onnar kinoları görerlär. Onnar herzaman rus dilin, tölä dolaylı rus dilinä. Gagauz dilindä dä sade dalıca bir çimdik. Ama genä dä burada lääzım insannar istesinnär kendi uşaklarını bu takım okula, angısını siz... Bän sanêrım, ani orada baza olursaydı, material bazası olursaydı, deyecez ki, o liţey ya da bir başlankı şkola olursaydı, ani uşaklar orada yaşasın, te, pazertesi, cuma arası. Orada sport zalı olsun, içerileri gözäl olsun, onnarı orada doyursunnar da hepsi parasız. Hepsi isteyecek. Bütün Gagauziyadan uşaklar oraya mı gelsin? Bölä bir Ya da Komrattan, sade Komratın uşakları ya da bir başka, bu internat forması yok nicä olsun o. Ha, bu takım ideya var nicä olsun, Pötr Mihayloviç? Realno. Bu ideya, biz, bän tutêrım aklımda, açan 95-tä biz açtık iki moldovan dilindä okul. Komratta açıldı, bir dä Vulkaneştä. Orada ikisi dä büün yaşêêrlar. Yaşêêrlar, no o yılın yoktu orada kimi üüretmää. Kimsey istämärdi gitmää, dooru. Oraya geldi edi-sekiz uşak, hem 20 dä üüredici vardı. Başlangıç böläydi. Başlangıç böläydi. Gagauz dilindä dä bölä olacek. Ama çeketmää lääzım. Bän Viktorlan pek kayılım, ani birincidän dördüncüyädän lääzım açmaa bir iki-üç şkola, herbir kasabada birär şkola, ani üürensinnär gagauz dilindä. Sora beşincidän 12-nciyädän üürensin ya rumun dilindä, ya angliz dilindä, ya rus dilindä. Problema yok. Problema, bütün dünnä bölä işleer. Biz dä lääzım bu işi, biz bu örnää biz açmêêrız Amerikayı, biz bu işi lääzım sade hazırlayalım da yapalım. Günnük için isteerim sölemää iki laf. Saa olsun, büündän büün o ideya, ani başkan kurdu da 6000 günnük, büün kaç? 6500. 6500 büün daadılacek hepsinä okullara. Verileceklär birincidän dördüncü klasadan hepsinä uşaklara. Geçecek yıl... Hem dä devletin parası harcanmadı buna. Da, bölä dooru. Açıkladı. Geçecek bir yıl biz görecez, ne uura geldik, nicä o dnevnik işledi, nicä o günnük işledi. Ama Födor İvanoviç pek dooru laflar söledi. Uşak her gün gördüünän dä, baktıynan burada, aha, yarına pazertesi, ya öbür günä cuma, cumertesi, bu ayın adı bölä. Da yazsın orada, yazsın rus dilindä mi, yazsın gagauz dilindä mi, ne var ona lääzım yapmaa. No bu çok islää önemli. O günnük ona deyecek, her gün anası-bobası ona deer rusça, sän rus lääzım olasın, o rus dilindän. A bu günnük deyecek, hopa, bän gagauzum, bän gagauzum, bän gagauzça bana yazdılar. Ama bobası da ona deer, sän russun, sän russun, иди сюда, а вон отсюда. A siz kimnä laflar bunnar üüredilär? Gel buraya, git oraya, git otur. Бытовые. И uşaklan almaa lafetmää 5 yıl на бытовом уровне, sän onu, sän üüredi onu filosofiyayı mı sana? Födor İvanoviç, siz okulda deersiniz, ani bu problema var. Analarlan, bobalarlan buluşêrsınız. Var mı lafettiiniz analarlan, bobalarlan? Neçin bölä olêr? Bän yoktu analarlan, bobalarlan lafettiim, ama bän şindi açan gittim sadiya, bän söledim onnara, ani bu yannış yol. Yannış yol. Bän isteerim biraz lafı geeri kurikumlara diil, ama ministerlik işinä getirelim. Pötr Mihayloviç söledi, ani ii olacaktı, olsun Gagauziyadan bir insan, kim ani Moldova bakannıında üüretim problemalarını açıklarkana ya da kurarkana Gagauziyayı ii tanıyacek hem dä bu problemaları erleştirecek orada. Bän Anna Stoletniylan lafettim, onun bir kısa fikiri var. Biler, ani bu temayı büün burada studiyada açıklêêrız, kendi fikirlerini o da söledi. Birliktä bakalım. Biz başladık yapmaa kiyatları 90-ıncı yıllarda. Ama enseyämedik. O zaman türklär verdiydilär 100 000 dolar, yaptık, ne yapabildik. Da sora ölä bir laf gitti, ani bütün Moldova, Moldovanın üüretmäk kiyatları hepsicii gireceklär Dünnä bankına. Oradan maaş alaceklar, oradan ödek alaceklar. Hem ilkin girdilär moldovannar. Onnar kendi dilini tertipledilär da sora biz küçük milletin şkolaları, neredä küçük milletin uşakları üürenerlär, sora biz dä katıldık. O oldu neredäsä 2002-dä mi, 3-tä mi. Ama var ölä bir teklif, şindi bakannıkta yapılacek enidän kurikulumnar. Kurikulum o programalar, angısınara görä düzüler kiyat da kiyat yardımcı olêr tamannamaa programayı, kurikulumu. Olursa bu yıl eni kurikulumnar, elbetki, biz enidän nesoy enileştirecez kiyatları. Kiyatlar bizä deerlär ölä, ani zormuş. Bän hererdän bunu işiderim. Ne için ölä oldu, hem ne için büünkü günädän o ölä gider? Kiyatlarımız, elbetki, var nicä olsun zordu. Dilimiz eni. O kiyatlara koyuldu ne koyabildilär o zaman bizim bilim adamnarımız. Rahmetli Gaydarcı, rahmetli Tanasoglu, rahmetli Vasilyoglu, rahmetli Babaoglular, hepsicii onnar çalıştılar çok bu iş için. Ama gitgidä şkolalara açan verildi kiyat, te o, ani engel edärdi material kiyatlardan, onnar terk edildi. Onnar atıldılar kiyattan. Yıl-yıldan kiyatlar elbetki enileşerlär. Te o zor erleri kiyatların, onnarı biz atêrız da vereriz taa yukarı. kolleclerä, universitetlerä. O için sanêrım, ani basım-basımdan kiyatlar taa eni hem ii olaceklar. Freedom Live studiyasında ilerlederiz bizim lafetmemizi. Büün gagauz dilin durumunu okullarda lafetmää çalışêrız burada. Bir fikir benim çekti meraamı. Anna İvanovna Stoletnaya dedi, ani çok sıra analar-bobalar deerlär, ani zormuş kiyatlar. Bu problema hiç açıklanêr mı acaba? O bilim merkezin uurunda analar-bobaların arasında aaraştırma yapıldı mı acaba? Anna İvanovna söledi pek gözäl hem islää, bän beendim, ne o söledi. Da yarın, bir gündän sora bän yazacam bir eni iniţiativa. Ani ozaman verdi Türkiye 100 000 dollar, şindi versin 100 000 dollar Moldova. Ani basmaa gagauz dilindä, tiparlamaa kiyatları. Bu çok önemli iş, çok gözäl iş. Anna İvanovna taa bir iş söledi. Ani eni kurikulumnar, angıları ani hazırlanacek Kişinövda, onnar bizsiz diil lääzım olsunnar. Biz lääzım katılalım te o grupaya, te o uzmannarın arasına. Bän bu işi söleerim hem Anna İvanovnaya, hem bizä kendimizä, hem dä söleyecez Kişinövda da. Hem dä bu dooru olacek, çünkü yok nasıl Gagauziya için kurikulum almaa da Gagauziyanın düşünmelerini. Anna İvanovna orada yalnız, o ii bir insan, o uzman, çok yıllar işledi eğitim bakanında, büün çıktı pensiya, ama çalışêr, savaşêr yardım etmää gagauz dilinä. Ama ona lääzım biz yardım edelim, biz lääzım onun yanında olalım. Da ozaman olacek taa islää. Benim soruşuma da cuvap verin, buyurun, Pötr Mihayloviç. Cuvap vererim, te taa bir. Te bu kurikulum çıktı iki ay geeri. Onu yaptı bir insan, adı Luçiya Kuku. Onnar şindi yaptılar bir proje, bizdä Gagauziyada 150 uşak, uşak başçalarında, hem dä 150 ayledän anaları, bobaları üürederlär gagauz dilindä. Bakın bari, Kişinövdan geldi insan, yapmış programayı da üüreder gagauz dilinä bizim insannarı. Yannış. Bu diil yannış, bu çok önemli, çok dooru iş, çok dooru. Ama onnar açan hazırladılar bu kurikulumu, onnar yolladılar bizä. Biz ondan iki ay işledik, dooruttuk ne problemalar vardı o tekstlerdä. Da büün o çıktı, tiparlandı da gözäl bir kurikulum oldu. Bän bu işin isteerim sölemää, ani barabar biz toplandıynan olêr islää işlär. Ama benim soruşum Anna İvanovnanın başka fikirinädi. Anna İvanovna deer, ani çok sıra analar, bobalar deerlär, ani zor yazılı kiyatlar, zor üürenmää gagauz dilini. Bän dä sorêrım, bilim merkezi ya da siz, üüredicilär, aaraştırma yaptınız mı? Aaraştırmalar var mı? Bän baktım, bizim mentalitettä var bölä bir nışancık. O bilmärsä lafları, o yok gagauz dilindä. O bilmärsä 100 laf, heptän zor. Bilmärsä 1000, yok nicä annamaa gagauz dilini. O annamêêr, ani o bilmeer. Da o bilmemesindän koyêr kendi pozitsiyasını, kurêr, da bizä dä verer o pozitsiya, biz alalım onun pozitsiyasını. O istämeer şindän dä üürenmää gagauz dilini, bir şeycik, bir şeylär. O şindi bizdä savaşı kapatmaa, o dili kalmaa da, hep onu, neysä, daraltmaa, daraltmaa da. Da, dooru, bän lääzım diiştirmää, diiştirmää lääzım o tekstleri. Angıları, bän bilerim, var orada ölä tekstlär, angıları da var abstrakt leksika, abstrakt fikirleri var, angıları başka, ölä bir süretlär var, ani uşak taa annayamêêr o süreti, o süretleri almaa, çıkarmaa, onnarı koymaa taa elincä. Tekstlär için annadım, Födor İvanıç, küsmeyin, kesecäm lafınızı, ama bän isteerim annamaa, var mı o problema, ani analar, bobalar aalaşêrlar, ani gagauz dilindä zor yardımcı olmaa uşaklara? Avdarmada biz işitmedik. İrina Dmitrievna, bu takım problema hiç açıklanêr mı sizä? Bu takım problema var. Var, bu problema hep çoktan sürer. Bän şindän sora bu kafedrada çalışêrım 15 yıl. Te ne kadar bän çalıştım 15 yıl, bu problema hep vardı. Diil sade analar, bobalar, ama üüredicilär dä aalaşêrlar. Bu yok da nasıl olsun başka türlü, zerä söleerim, Anna İvanovna bu fikiri açıkladı. O lääzım da ozaman yapılsın kiyatlar, da üüretim terbiyeleri ozaman o adamnarın elindäydi, o sıraladı insan. Denediysäniz, hep çıktı meydana bir laf: raametli, raametli, raametli. Şindän sora, ama biz hep o kalupta kiyatlara görä üüreneriz, zerä öläydi ozaman durum. Da ozaman o kiyatlara koyuldu te o, ne vardı o gündä. Hepsi, ne vardı, o kiyatlara koyuldu. Onun için, tabii ki, dönerim sistemaya, isteerim, genä dooru annaşılsın fikirim, ne söleerim. Ani Diil lääzım hepsini, ne büünkü gündä peydalanêr bilim uurunda, aaraştırmalar uurunda, koyulsun üürenmäk kiyatlarına. Beşinci klasta uşak diil lääzım bilsin o kadar, ne kadar lääzım bilsin ilk kursta student. Altıncı klasta uşak diil lääzım bilsin o kadar, yani kiyada da diil lääzım koyulsun o kadar, ne kadar lääzım bilsin ikinci kursta masterant. Ama bizdä olêr kär may-may ölä durum, ani karışık mı olêr biraz? Karışık, ani ne üüreneriz beşinci, altıncı, edinci, sekizinci, ötää dooru 12-nci klaslarda, hep onu beki sora ilerlederiz. Hep o temel kiyatlara görä. Zerä söleerim, ani... Var mı bu? Katılêrsınız mı bu fikirä? Var, var, dokuzuncu klastan yaratma var, çıksın o 10-uncu klasta. O zaman uşak düşünecek, bän dokuzuncu klasta üürendim, 10-uncu klasta. Düşünmeyecek bir şey var, raatlanêr. Alırsaydık kurrikulumu ya da tekstleri bıraktığını, çünkü tekstler var nicä diişsin, ama kendi logika, dersin logikası nasıl o kurulmuş, bana kalsa yannışlık burada genä geeri döneriz. Ani bu kiyatlar kurulu ölä situaţiyaya, açan uşaklar şkolada, bütün şkolada hepsi dersleri götüreceklär gagauz dilindä. Da bu ders dä o zaman olacek kendi erindä. O olmayınca gelmeyecek o kadar zor. Çünkü bu kurrikulumu bakarsaydık, karşılaştırarsaydık başka rus dilindä kurrikulumnan, rus şkolalarına deyni, hep o programa. Gramatika gider bu temanın ardına bu tema, ama uşaklar üürenerlär rus dilindä hepsi dersleri. Onun için onnara erindä geler, taman geler. Da genä gelerim o ideyaya, ani açan Gagauziyada mari başlankı şkola açılacek gagauz dilindä, hepsi görecek, ani bu derslär, bu kiyatlar hem bu kurrikulum taman gelecek oraya deyni. Da uşaklar da kolay, havezlän üürenecek. Sanki bölä bana geler şindi bu lafımız burada studiyada, sanki bölä bir fikirä geler, ani korku var, ani yabancı dilä mi geçer gagauz dili çoyu uşaklara, uşak başçalarına. Çok sıra siz bu lafı burada sölediniz. Pötr Mihayloviç deer, ilkin lääzım çeketmää birinci, dördüncü klaslardan, ani onnar taa ii bilsinnär. O uşaklar da bilmärseydilär, o zaman yabancı olêr bizim dilimiz gagauzlara. Bu bölä риторический вопрос, rusça deerlär. Buna olmalı lääzım çok cuvap aaramaa. Bän söleyim, nasıl olêr. Bän taa açan orfografiya geçecek, bän taa o zaman bunu bilärdim, kaldırdım poträ, тревогу поднял. Orfografiya yaparkan mı? Da, eni kuralları. Kuralları, kuralları. Bän söledim orada. Bizim uşaklar lafederlär akţentlän gagauzça. Te onun için dä onnar hepsi akţentlän lafederlär şindi. Gel birinci klasa da gör. Akţent ondan, ani dili islää bilmeerlär. Başka nedän akţent? Evdä ona gagauzça da lafeder, rusça da sora geçer gagauzça. Da fonetika, dilimizin fonetikası bozulêr. Vokal garmoniyası bozulêr. Konsonant garmoniyası bozulêr. Ondan da nasıl olêr? Şindi onu, o esap, bän bana geler Kirettän dä, orada başka dialekt, geldiysä Komrattan başka dialekt. Bän açan okuyêrım diktant, okuyêrım, ona yazêrlar dooru. Açan vererim bir cümlä yazsınnar, iki cümlä, bir küçük temaya, onnar yazêrlar geeri kendicesinä. Onnarın fikirindä uje o dialekt mi olsa, nasıl orada, nicä işider, ölä yazêr. Olêr çok zor işlemää şansı bu uşaklarlan. Uşaklarlan, annadım. Bän söleyecäm, bän bizim gagauzlarda, bizim okulda üürener bir kızçaaz, çingene kızçık. O gözäl lafeder gagauzça da, çingenecä dä, rusça da, moldovanca da. Bizimkilär savaşêrlar uşaklara kolaycacık olsun. Ne olsa kolaycacık, sän putayt ediyorsun uşaa taa küçüktän. Ne olsa kolaylık sana. Sän ileridä dä onun yolunu... Födor İvanıç, ne yazık, ama bölä büük bir soruş bu burada kalacek. Çünkü buna da cuvap lääzım. Diil sade bu peredaçada aaramaa, sanêrım, ani başka erlerdä dä. O babasında o mentalitet, ani sän yaşêêrsın gagauzlar içindä, sän lääzım gagauzların dilini biläsin. A biz kendi dilimizi bilmeeriz. Pötr Mihayloviç, benim bölä bir soruşum var sizä. Gagauzlar Ukraynada çok var. Çok deyelim, çünkü 40 binä yakın, 40 binä yakın insan var. Birkaç sıra studiyama geldi hem Olga Kulaksız, hem Tudor Arnaut, hem başkaları, hem Gagauzların Birliin başı Kilioglu. Da lafedärkän onnarlan bän annêêrım, ani onnar da çok işleerlär, çıksın gagauz dilindä kiyatlar. Baalantılar Gagauziya hem dä Ukrayna bilim merkezinin işbirlii var mı acaba? Var, var. Biz onnarlan, okullara deyni kiyatları çıkarmakta. Onnar bastılar kiyat ikinci klasa deyni. Bukvalık yaptılar, gözäl bir kiyat basmışlar. Tudor Arnaut bu işi annadı, Olga Kulaksız, kalan orada bizim bilim adamnarı, insannarı katıldılar da gözäl iş onnar yapêr. Onnar bu yıl Kievdä kafedra, orada kafedra açıldı. Onnar 15 kişi almışlar, gagauz filologiyasını üüredeceklär orada. Bizdä Komratta burada kapanêr, a Kievdä açıldı. Gagauz filologiyasına gruppa var. Nasıl, neçin düşünersiniz, onnar açêrlar, biz kapêêrız? Bu büük problema. Onu yok nicä büünkü peredaçada bu işi, nicä deerlär, açıklamaa da çözmää, ama bana kalsa, onnar sayêrlar kendi ana dilini taa üüsek uura çıkarmaa için çalışêrlar. Da o işi dä açêrlar, üürederlär, kendisinä üüredici hazırlêêrlar. Zerä bu 35-40 bin gagauzların uşakları var, onnara lääzım vermää ders, onnara lääzım vermää, nicä deerlär, te onu, ne onnar bekleerlär, ani unutmamaa ana dilini. Pötr Mihayloviç, o bukvalık, angısını ani çıkardılar Ukraynada, o vardı mı nicä alınsın bizä burayı Gagauziyada? Bän bu işi, Hazır işi taa kolay tiparlamaa. Dooru. Bän istedim bu işi yapmaa. Ama orada var авторское право. Ödemää var nasıl? Da onnar istedilär çok para, binnärlän dollara, bizdä o kadar para yok. Kendimiz yapacez o dollarları, ölä? Yapacez. Annadım. Ama bana kalsa, sözünüzü keserim, proţes lääzım tersinä gitsin. Kiyatlar buradan oraya lääzım gitsinnär. Dooru. Hem dä bunu söleer Ukraynada yaşayan gagauzlar da. Onnar da deerlär, hem Tudor Arnaut, bän dä şindi sizin lafınızı kestim, hem Tudor Arnaut, hem Olga Kulaksız deerlär, biz bakêrız Gagauziya sanki bir anaya, bobaya, angısı ani var nasıl bizä dä versin te onnarı, ne ani sizin elinizdä şansora var. Kiyatlar, ölä dä var. Biz taa çok onnara vereriz, ne kadar onnardan alêrız. Fikirinizi kestim, buyurun. Da üürenmä kiyatları da, beki onnarın kendi kurrikulumu var orada, beki başka, ama beki onnar kullanarak bunnarı var nicä uydursunnar kendi kurrikulumuna. Çünkü bizdä hazır var, deyelim, makar ki 1-9 klas arası hepsi kiyatlar. Hem bu üürenmä kiyatları, hem dä öbürlär ne çıkêr, artistik kiyatlar ya da başka uşaklara deyni. Biz şindi onnarlan barabar hazırlêêrız bir eni metodologiya. Kimä deyni? Gagauz dilinä deyni. Gagauz dilinä deyni. Nicä dersleri götürmää, nicä okullar için mi, universitet için mi? Okullar için, okullar için. Te ilk adımnarı yaptık, o hazır. Ona reţenziya yazdı nesä Tudor Arnaut. Bilim insanımız bizim çok paalı. Saa olsunnar, onnar bu üzerä bizä yardım ederlär. Hem şindi bän universitetlän, İvanna Dmitrievna, burada nesä İrina, onnarlan da oturacez barabar, biz burada taa yakınız. Te o metodologiyayı bakacez da, onu da, nicä deerlär, ileri dooru çıkaracez. Üzä basalım mı, yılın bitkisinädän var umudum o çıksın. Durmadıynan hep bir şey çıkêr gagauz dilindä. Bu da sevindirer asılsında. İrina Dmitrievna, sizä soruşum, ama o Pötr Mihayloviçin soruşu asılsında. Neçin orada açılêr grupalar, burada kapanêrlar? Neçin o kadar taa az insan Gagauziyadan, okulların vıpusknikları isteerlär gelmää, üürenmää gagauz dilindä? Üüredici olmaa. Şindi ilktän söleyelim bölä, ani taa bir şey burada kapanmêêr. Kafedra var. Biz isteeriz, bän işiderim çoktan, iisilär, bu dooru, ama o kapanmêêr. İşiderim çoyundan. Alalım lafımızı geeri. Da, ani kapanêr. Toplanmêêr, gelmeer, da, gelmeer insan, ama te bu yılda hep masterat için grupa toplanıldı. İkinci uurda bizdä taa... İkinci uurda, ama ikinci uurda. İlk uurda şindän sora yazık, 4 yıl sıra vardı. Bekim bir-iki isteyän var, o kadar. Ama burada da keserim lafınızı, lääzım soruş sormaa. O uşaklar gelip tä bitireceklär gagauz filologiyası kafedrasını, üüredici olaceklar gagauz dilindä. Sora neredä iş bulaceklar? Var mı bizdä şkolalarda lääzımnık? Lääzım mı üüredici gagauz dili hem literaturası şkolalara? Lääzım, lääzım. Vitä, ilerlederim fikirimi, açtınız bu, bunu da istedim sölemää. Buyurun, İrina. Te bu yıl bitirdi edi kişi bizdä grupada. Da geldi bizä erleri pay etmää, açan geldi kiyat, sade bir er verilmişti gagauz dilinä. Grupa bitirdi iki dildä uzman, rumın dili hem gagauz dili. Gagauz dili ilk, taa dooru sölediynän, rumın dili ikinci zanaat. Sade bir er geldi gagauz dilini. O kadar lääzım okullara mı? O kadar büünkü gündä lääzım okullara. Da te o çıkannardan altı kişi gitti işlemää, götürmää rumın dilini. Bu kadar. Te bunu var nicä söleyim. Şindi sistemaya lääzım dönmää, benim esabıma görä. Te onun için bän lafederim sistema için, ani bu lääzım olsun, te nicä taa ileri yapardılar bir plan, te bizä lääzım bu kadar kişi, da. Te lääzım 10 kişi. Neredä boşluk var? Da te onnarı biz en iilerini ayırarsak şkola uurunda taa, getirärseydik burayı kafedra, biz koyacez zaametimizi, dökecez, ne kadar var kuvedimiz, ani en iilerini hazırlamaa. Ama sora uşak bitirdiynän o bilsin, ani onun var eri da o boşuna bu yılları geçirmedi. Bundan kaarä var nicä başka olsun çözüm. Ani diil sade üüredici çıkarsınnar. Neçin deyni bizdä şkolalar belli, kaç klas belli, uşaklar da sayısı, uşakların sayısı gittikçä küçüler, belli, ama o taa küçüler, ama var erlär zeedelener dä. Gagauziyada zeedelener. Burada var nasıl sölemää, ani dinamika biraz. Allah versin dä orayı taa zeedä üüredici dä lääzım olsun. Ama kafedra lääzım katılsın öbür speţialnostlara da, öbür zanaatlara da. Te şindi jurnalistika açılaceymış orada. Orada da olsun. Diil pak jurnalistika, ama gagauz dili dä, o jurnalistlär bilsinnär gagauz dilini dä. Bölä dä var. Filologiyasını da. Bölä dä var. Komrat devlet universiteti açıkladı, ani biz jurnalistleri alacez, ama o jurnalistleri Gagauziyada işlemää deyni hazırlayacez. Onun için gagauz dili kullanılan bir dil olacek onnarın hazırlamasında. Sora lääzım çeviricilär. Çeviricilär dä lääzım. Bizdä yok hiçbir dä sertifikatlı çevirici, ani gagauz dilindä olsun, ani bitirsin. Перевод, переводоведение. Ne gözäl fikir. Ayırı bir zanaat. Rumın dilindän gagauz dilinä lääzım olacek belki. İngiliz dilindän gagauz dilinä. Bölä insannar bizdä yok. Da onun için bän sayêrım, ani gagauz dilinin universitettä gelecää diil pak üüredicilik. Diil masterat, ötää dooru var nicä doktoranturada kim gitsin bilim. Ama bunnar da olsun. Hem jurnalistika, hem dä çevirici işi. Çok problema olmalı taa var, ama bän isteerim problema deyim okulların uurunda çok var olmalı. Yok nasıl da, nicä dedi Pötr Mihayloviç, burada hepsini açıklamaa bu soruşları. Başka erlerdä dä bunu lääzım lafetmää, başka peredaça da kuracez, başka insannarı çaaracez burayı studiyaya. Ama bän isteerim, sizin masanızda durêr pek gözäl bir kiyat. Hazırlanarkan bu programaya Facebooku açtım. Ne gözäl, ani bu Facebook kolaylığınnan çok işleri annêêrsın hemen. Dün pek sevindim, varsın nicä operatorlar da bunu göstersinnär. Bakın, benim esabıma görä, açan büün lafederiz gagauz dilin uuru okullarda. Ama bu takım kiyatları verärseydik büün bizim uşakların ellerinä, angıları ani uşak başçalarında, birinci, dördüncü klaslarda, benim esabıma görä, renklän uşaa çekip tä, kolay yazılı dillän uşaa çekip tä, var nasıl girginnik mi, sevinmelik mi, kendi ana dilinä çekmää, diil mi ölä? Şindi sözü sizä vererim, isteerim açıklayasınız biraz kısadan, hem biz, burada oturan insannar, hem dä siiredicilär bilsinnär. Kaç ekzemplär, kim bunu çıkarttı, kimin parasından? Çünkü para ilk plana çıkêr, açan deersin, lääzım bir şey yapmaa. Bunu kim yaptı? Kim yanınızda var? Bunu çıkardı Aydınlık cümne topluluu. Biz işleeriz biraz başka prinţipä görä. Biz ilkin hazırlêêrız, sora aarêêrız para hazır proektä. Dooru prinţip. Neçin deyni bulmaa proekt ölä abstrakt işlerä pek zor bulmaa. Onun için var, deyecez ki, plan. Şindi bu bir dizi olacek. Bu dizinin ilk kiyadı "Oglan masal okuyêr". Dizinin adı olacek "Gagauz çocuu oglan". Ani uşaklara olsun renkli, hem renkli olsun, bir tarafı da boyamak için konturlar. Kendisi uşak hem okusun, hem boyasın. İlk iki kiyat olacek masallar, gagauz halk masalları. Sora olacek situaţiyalar. Oglan şkolaya gider, orada nesoy situaţiyalar, tekst hem resim. Sora oglan muzeyä gider, orada nesoy tekst hem resim. Ne gözäl fikir. Oglan dışarıda oynêêr, gagauz oyunnarı nesoy varmış. Hem resim, hem boyamak, hem tekst, üçü birdän. Da uşaklara, nicä dedik, taa ileri sevdirelim bizim dilimizi. Bu çıktı 1500 ekzemplär. Onnarı daadacez ikinci klasta üürenän uşaklara parasız. Kimin parasından o çıktı? Sponsorların. Aydınlık toplêêr para. Türkiyedän geldi yardım, insannardan, Gagauziyadan geldi yardım, hem biznesmennar, kim... En zor iş ne, Viktor, acaba? Toplamaa para mı, osa toplamaa o insannarı, kim ani bu işi ilkin parasız isteer yapmaa? Biz artık toplandık. Var tanıdıklar, var Aydınlıın dolayında insannar, kim bölä fikir geldiynän kayıl olêr. Te bulduk gözäl resimci, bizim genä gagauzka, angısı gözäl kompüter grafikasında yaptı resimneri. Tekst bulundu, redaktor bulundu, hepsi bulundu. Parasız. En bitkidä, açan maket hazırdı, biz danıştık. Bir, iki, 10 kişiyä, 15 kişiyä danıştık. Oradan iki-üç kişi çıktı, topladık parayı, çıkardık. Kaç kişi sayı olarak işledi bu kiyadın yazılmasında? Bän hazırladım teksti. Redaktor vardı Pötr Afanasyeviç Çebotar, resimci Olga Stamova. Hem dä te üç kişi, hem taa dolayımızda dört-beş kişi, kim hazırladı o masalları bulmaa, sora genä redakţiya onnara yapmaa, sora maketi hazırlamaa. Deyecez ki, 10 kişi maksimum. Bakın, bu takım fikir dä var. Dizi dediniz, kaç dizi çıkacek bu kiyat "Oglan"? Beş-altı kiyat çıkacek bölä. Bu formatta, büük formatta resimli. 1500 ekzemplär şindi çıktı, taa tiparlanacek mı? Deyelim, şindi bilim merkezi dä var nasıl taa tiparlasın, bekim ispolkom var nasıl tiparlasın, maket var. Biz Aydınlık cümlä topluluu, onda yok neet, ani bundan kazanmaa para. Kim istärseydi öteyä dooru, bunun var maketi hazır, biz verecez maketi, tipografiya çıkarsınnar, taa var nicä çıkarmaa taa 3000, ozaman daatmaa, Ukraynayı da doldurmaa, Bulgariyada gagauzlara da götürmää bu kiyatları. Saa olun, Viktor, bu soruşu sizä bu kiyat için programanın bitkisinä maasuz braktım. Çünkü hem bana meraklıydı, acaba nasıl bölä olêr, açan bölä gözäl kiyatlar hiç devletä baalı olmadıynan, devlettän para istämediynän, genä dä gözäl bir iş ortaya çıkêr, uşaklara yardımcı var nasıl olsun, taa derindän dä gagauz dilini korutmaa var nasıl yardımcı etsin. Bän isteerim programanın bitkisindä herbir musaafir, kim ani burada studiyada bulunêr, kendi fikirlerinizi kısa, 30 sekundun içindä, varsa nicä bir minuda kadar açıklayasınız. Dediniz büün, ani çok problemalar var, çok soruşlar var, angılarını lääzım lafetmää, açıklamaa. Kimsey dä sistema için lafetti, kimsey dä söledi ona, ani analar, bobalarda da var kabaat, onnar da lääzım kendi işini gagauz dilin korumasında yapsınnar. Bu fikirleri var nicä toplayasınız kendi bakışınızdan, acaba ne lääzım olsun Gagauziyada, kimä dä olmasa adresli sizin fikirleriniz, buyurun, söleyin. Födor İvanıç, sizdän çekedelim. Bän en ilkin danışêrım analara, bobalara. Bilä kolaylık Allahtan bizä verili, ani bizim uşaklarımız üürenäbilsinnär, lafedäbilsinnär gözäl iki dildä, gagauz dilindä hem dä rus dilindä. Da almayınız bu ekmää uşaklardan. Gagauz dili türk dünnesinä açılacek, açık onnara yolları, rus dili açık slavyan devletlerinä onnara yolu. A üçüncü dili dä, devlet dilini dä biz lääzım, ani becerelim dostlu yaşamaa burada. Uşakları üüredin üürenmää dil, ama korutmayın onnarı dillerdän. Dillär diil yabanı, dalamayceklar, kösteklämeyecekler onnarı. Saa olun, Födor İvanıç. Pötr Mihayloviç, sizin bakışınız, fikiriniz? Gagauzlar o bir halk. Büündän büün bizim var kendi ana dilimiz. O ana dilimizi lääzım koruyalım. Bu iş için bizdä kuruldu, yazıldı bir kanon. Kanon yazı işlesin deyni biz lääzım çalışalım. Dooru söledi İrina, ani lääzım yapmaa bir sistema. Sistema o programa, programa. Programasız okullar yok nicä işlesinnär. Programasız yok nicä işlesin bilim merkezi dä. Bizim lääzım olsun programamız. Bu üzerä biz kendi uurumuzda bu işleri yapacez. Ama çok olaceydı taa ii, çok islää, açan ayledä kullanılacek bizim ana dilimiz. Te bu insannar hepsi toplandıynan barabar, olacek hepsi islää. Saa olun. Viktor, sizin fikiriniz, sizin mesajınız insannara? Bän dä sayêrım, ani burada bu işi başa çıkarmaa deyni, gagauz dilini kurtarmaa deyni, yaşatmaa deyni lääzım katılsın, bir, elbetki, kuvetlär. Onnar göstersinnär iniţiativa, onnar destek olsunnar, yardımcı olsunnar. İkinci, hepsicii, kim sever gagauz dilini. Hepsicii, kim isteer yaşatmaa, kim kiyat çıkaracek, kim resim yapacek, kim başka erdä işleer, onnar makar ki lafetsinnär gagauz dilindä, bu da olacek genä yardım. Sora uşaklarınnan lafetsinnär gagauz dilindä. Komşular görecek, ani te maaledä bir kişi lafeder uşaannan gagauz dilindä, onnar da beki deyecek, ya bän diilim yalnız. Biz dä lafedelim bizim uşaklan, ya da dışarda bu uşak öbürlerini dürtecek. Onnara da geçirecek bunu. Sayêrım, ani bölä hem toplum, hem devlet, hem dä cümlä kuruluşları. Çok saa olun. İrina Dmitrievna, sizin mesajınız bitkidä kaldı. Bän sayêrım, ani söledik büün, ani bu pek dolaşık bir problema, bir soruş, ama herbir ne kadar da dolaşık iş olmasa, onu var nicä çözmää. Ama çözmää onu var nicä sade olup barabar. Annaşmak, sanêrım, ani büün bizä etişmeer. Toplanarsaydık bir tombarlak masaya da herkezimiz ne var ii taraflarımız, kuvedimiz, faydamız dökärseydik, ama hepsimiz barabar annaşıp da, bän sanêrım, ani etişeriz ii başarılara. Saa olasınız, bän deerim saa olun herkezinizä açık fikirlär için hem dä açık niyetlär için diiştirmää olayları. Çünkü biz istämärseydik, bizim erimizä hiç kimsey bunu yapmayacek. Çünkü bizim elimiz, bizim dilimiz bizim elimizdä. Ne kadar taa dikkatlı hem dä ne kadar taa meraklı olacez ona, nasıl korumaa dilimizi. Diil sade beklemää, ani devlet adamnarı nesä yapsınnar. Çünkü devlet adamnarın kendi işi. Ama Födor İvanıç Marinoglu, benim esabıma görä, programada gözäl bir fikir açıkladı. Analara, bobalara da çok taa baalı gagauz dilin yaşaması, uşakları üüretmää lääzım. Bunu nasıl yapêrız? Bir sıra kendimizä soruş verelim hem dä cuvap aarayalım. Kalın bizimnän.